Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Kom moin la poin rien pou fé, mi alim mon télé, mi zap si la 23, mi rogard Kanal Austral, néna Jean-Claude Zili é Hervé Marie-François Coco, avèk Auréline, zot lé dan la kuizine, zot lé antrin préparé parske na d'moun i sa arivé, in takon zartis i sa zoué la mizik. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Nou lé isi mèm, Bassin Labou, ce soir. Il fait très, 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 très chaud. É na d'moun dèrièr laba i koz ankor déor, dan bor shomin laba. É ce soir, nou néna lékip ki vien, lékip ke zot i koné parske sé la troup à Lulu. Ouais, la troup à Lulu. La troup à Lulu, sé in orkès, sé avèk Roger, sé avèk in pakèt d'jan ke lé déza vni fé la kuizine isi. Na pétèt d'ot pèrsone ce soir osi, mé alor, komann pa moin kosa banna sa fé, mi koné pa tro. Parske la di amoin konmsa ke ce soir, néna poulé, na pork, mé kuiziné koman, nou koné pa, in. Donk, ma la vi na poiv vèr la, ma domann azot pétèt in instan, si gingn mèt in pé poiv vèr dedan, kisa i koné. Mé an tou ka, sa fé la kuizine, sa fé in pé la mizik osi, parske na tout le matérièl lé déza pré la, pi nou sa pas in bon moman ansanm, kom tou lé semèn, in, kom shak semèn, dan Plaisir Créole sur Kanal Austral, bien antandu. Alé, mi sa oir azot, in, parske on diré, atann amoin la. Mi sa oir azot. François avèk kaméra, Zili Marie prépar la tab, Calix avèk Bernard, i fo pa i ariv an rotar. Kanal Austral. Sa. Mi vien, mi vien, mé koman i lé ? Mésyé Lulu, koman sa va ? Ah, Lulu, pa mésyé Lulu, Lulu, Lulu. Sa va bien, Lulu ? In ti pé, i éséy fé in ti pé. In, alor, bon. Paré ke sé zot, ah, ou fé la kuizine aswar la ? Non, bah oui, oui, fé, avèk Liline osi, san oublié. Ah bon, na d'ot moun laba, nou voi, na pakèt d'moun laba. Na pakèt d'moun laba, ouais. Mé bon, tout le moun i ariv la, non ? Bah oui, Roger, parske lé la, koman i lé, Roger ? Ouais, lé la, lé la, dousman, dousman, té la rout lé lon, la pas par lé plèn. Ah bon ? Ah, sa va, sa va. Laò, sé bon, laò, in. Sa bien roulé, alor ? Ah, si. 2 zèr d'tan, i tourn bien. Konm di banna, la, nou atann rienk Christophe, mi kroi, avèk le cuistot. Le cuistot pou arivé, koman i fé, alor ? Sé kan la nuit osi, mé bon, néna in ti problèm de... Oui, mé li va fé, li va tourné. Ben, koup son doi. Ben, alé, isi, sa fé la kuizine, koup son doi. Non, non, li fera pa, li va èd in ti pé, mé li va pa mèt le doi laba dan la... Voilà, bon, alé oir banna, alor. Ben. In, koman i lé, Cyclone, kosa ou néna dan la min la ? Ben, sa, in ti papay tann, ah, sé le mèm papay tann. Mèt dan le kari, sa fé in ti rougay avèk. Ou fé kout doi la ? Ben, mon doi lé la. Ben, banna di konmsa, la koup out doi, ou fé kout doi. Ah, ben, voilà, sé pa moin la koupé, mé sé... Ah, non, non, lot moun la koup out doi. Ou la mèt out doi ousa, donk ? Non. Donk, ou fé pa la kuizine aswar la ? Ouais, non, ben, mi fé. Ou fé ? Fé, mi fé touzour, anfin, néna dé kari, ben, apré, néna in pèrsone i fé lot. Ah bon, alor, mé la, ben, moin, mi gingn touzour, machin. Mé moun pétèt sa fé la kuizine la, in. Koman sa va ? Hein ? Moi, ça va, impeccable. Bien sûr. Heureux d'être revenu parmi vous. Hein, invité par Lulu. Hein, é aswar, ou fé la kuizine ? Non, aswar, non. Aswar, mi fé zis in ti zafèr pou l'apéritif sans alcool. L'apéritif sans alcool. Ouais. Lé bon, alor. Ok, parske ou boi pa lalkol. Non, mé, non, non. Moin la shanj mon tablié zordi. Ou la shanj out tablié ? Ah oui, oui, oui. Bon, alor, ok. Lé bon. Moin la détinn su mon tablié. Sa va, in ti kou, néna in mésyé la, na lontan, poukoi li lé, koman i lé, Gilou ? Lé la, soumak, soumak, demi salé. Gilou, sé kartié 974, ah, sa. Koné alor. Ah ben, i arèt ali mèm, sa. Koman i lé, Gilou ? Ah ben, i dat, i dat, non, non, in bout, non ? Mé non. Ouais. Ah, ben, lé vré, hein. An tou ka, bienvenue. Ah ben, mèrsi. Hein, bienvenue. Hein, di amoin kisa i lé, se mésyé la. Sa, sé Philippe. Ah bah, moi, c'est le frère de Lulu. É i rosanm, hein, bah ouais. Moin, mi koné déza. Bah voilà, donc, Cuisine un petit peu à soir ? Pardon ? Cuisine un petit peu ? Non, manger plutôt. Manger plutôt. Ouais. Koman i fé la, eh ben, ali, imazine ki li ki plito. Hein ? Ben. Madam lé la, la, pétèt madam Valérie, hein ? Koman sa va ? Bonjour. Bonjour. Hein, aswar, bien sûr, sa fé kékshoz pou nou. Non, sa mi fé pa zordi, mi vien zis pou, koman i di sa ? Aspé kui. Aspé kui. Ah bon ? Toultan mi di aspé kui, mé mi fé touzour. Aspé kui, kisa sa kuiziné ? Mé toultan i di aspé kui, mé apré mi partisip. Mé la, zordi, moin la désidé d'aspé kui vréman. Ah ben, tout le moun i di sa kan i vien isi, apré i shanj d'avi. Oui. Roselyne, pétèt, aou, oui, aspé kui, hein ? In ti pé aspé kui osi se soir la. Aswar la, nou fé in ti pé aspé kui. Ah. Ben oui, ben, toultan, nou fé kui. Hein ? Voilà, mé nou donn in ti koudmin kanmèm. Lé bon, Bien sûr, solidarité. Voilà. Madame Lulu, ah, ou fé kui, ou ? In pé, in pé. Madame Lulu, hein, oh, oh, lé zoli, lé zoli. Hein, ou la vni pou ni Bassin Labou. Ben oui. Hein, ou la vi koman néna la bou partou la. An plis, sa tonbé, hein. Mi oi. Hein, donn in ti kou d'min. Oui. Hein, avèk tout sa braslé ou néna dan la min, ah, ben oui. I zèn pa ? Non. Hein, ou koné kosa sa fé kui ? Non, mi koné pa. Kosa sa fé kui ? Rosine, ou koné, non ? Non, pas du tout. Ah bon ? La, non, lé pa nou, la, non, non. Non, parske antan di néna in kok, mé mi sé pa si sé sa ou pa. Oui, kok. Di in kok, mé... Ah. Di bann boug la, i fé kui manzé aswar, ben, aswar. I fé kok, i fé, ah, Madame Lulu, mèm. La viann koshon. La viann koshon. Ben, épi sos sitron. Sos sitron. Ouais. Bon, ma vien pa. Le grin. Hein. Lé bon, alor, OK. Mé sa va, zot, eh, alon, alon, alon. Hein ? Ah oui. Lé bon, lé pré, hein ? Sympa. Alon, alon. Alon, donn, alé. Alé, alon. Alé. Bon, ben, ah, mé na dot moun la, madame Gilou, koman i lé ? Madame Gilou, kashèt pa, bien. Li la ont kaméra. Li la ont kaméra ? Ben, li la ont sa, li. Ah, bon, mari, an tou ka, li la pa ont, li, hein. Ah, vo mié sé li. Vo mié sé li ? Eh. Vo mié sé li. Eh, alon, alon, konmsa. É apré, moin néna in ti zé d'gag pou dir aou talèr. In koi ? In ti gag. In ti gag ? Oui, hein, in ti zé d'mo. Hein. Ben, ou néna out shien la, koman i apèl sa ? Ben, son non, hein ? Hein ? Ben, i fo, i fo. Non, ben, ou néna, ben, koman ou di ali ? Ou néna in non kanmèm. Ben, le shien. Ben, li néna in non prop. In non prop. Mé li néna in shien, ou koné koman i apèl, ou ? Hein. Foulkan. Foulkan ? Foulkan ? Oui, Foulkan. Mé koman i di sa an kréol ? Foulkan. Foulkan, mé an fransé, koman i di sa, ou ? Va-t'en. Ou di, Foulkan, vien. Koman i di ? Foulkan, va-t'en. Hein. Mé kréol, i di, Foulkan, Foulkan. Hein, le toultan, kan li voi son shien, li di, voilà, Foulkan. Mé apré, le shien i tourn. Ah bon ? Li di, mèrd, kosa sa i vé dir Foulkan, Foulkan. Hein. Mé voilà, sé sa, mi, sé vré, sa ? Apré, li di, Foulkan, vien isi. Oui, ou di, Foulkan, vien isi. Ben non, mé sé li ki di sa. Hein. La di, Foulkan, vien. Shien i apèl Foulkan ? Ah, lé pa vré, sa, sé in gag, sa. Li la gag, li la fé koz son kouyon, li la. Ah, bon. Atann, shien i apèl koman, vréman ? Ki ? Out shien. Mé moin la poin. Ah, ou la poin. Moin la poin shien ditou. Ah bon, ah bon. Ah bon. Si ou vien isi, mé bon, mi ramas tout sa néna isi. Tout sa néna otour de la kour, dan le shomin Bassin Labou, tout i ramas isi. I fo i shas in ti pé. Ah, i shas pa, i gingn rienk manzé. Ah, non, non. Apré, apré, bon, ben, alon nou, alor. Ben, sa va, koi. Mé bon, ou va dir amoin kosa sa manz talèr. Sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar. Avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial. Li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar. Avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Bouz ladan, kozé madan, sa mèm sa, bouzé. Ah non, Kanal Austral, sa mèm i mank pa nou sa isi. Ayo mama, sa mèm sa, bouz ladan, kozé Lili. Bouzé. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar. Avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout. Ah oui, konmsa nou pèrd pa le tan. Hein, é apré nou lé pré an tan. Oui, apré nou lé pré an tan é an èr. Ah bon ? Dakor. Ou koné pa koman sa i fé le kok la, la ? Mé la, nou va négosié ali an fonksion. Anfin, koman fo dir, sé in ti kréol, bin, in ti sivé, mi koné pa, hein. Nou va voir koman nou va alé. Mé bon, nou va alé. Ouais, la, ouais. Parèy, le kilik la, avèk in brin d'pay dan la boush. Voilà. Lontan, le kilik lavé in sigarèt, li, banna la fé anlèv le sigarèt dan la boush du kilik, la mèt in pay. La mèt in pay, dakor. Ah, ou la in pay, sété, hein. Bin, mé parske lontan, ou té fimèr, ou ? Oui, voilà. Ah, sé pou sa, ou néna se stil-la, alor. Voilà, sé in tik. Sé in tik, sa la resté. La resté. Mé lé gayar, se tik-la. Sé pou pa pran de sigarèt. Ah, voilà, ou na rézon. Voilà. Ou na rézon. I vo mié in pay dan la boush k'in sigarèt. K'in sigarèt. Voilà, hein, voilà, sa sé di, hein. É, mé kok la, lé pa tro dir, li, non ? Non, li va alé, li va kui vit, li. Va kui vit, hein ? Ouais, voilà, pa tro dir. Sé in kok péi, sa, hein ? Péi. Sa, Lulu, soi, sa, hein ? Voilà. Alé, Lulu, in instan, li ésplik. Bon, alé, alé, va ésplik, moin, mi koné pa. Banna laba, tann fé, tann fé, machin la, ti kapisin ? Ti kapisin. Karèm, mé karèm la fini, la, non ? La fini, mé i anpèsh pa. I anpèsh pa. Ceci n'empêche pas cela. Voilà, alé, alor, hein, alé, alé. Oui, Jean-Claude. Kosa la arivé, donk ? Ah, bin la. La, zot la nétoiyé. Hein, ouais, sa, momon la touzour di sa. La di, le pli mové défo d'avoir in mari lé pêcheur, la, sé kan i ariv le poison, fo nétoiyé. Oui. Mé momon la di amoin sa tout sa vi, la di konmsa, li la nétoy poison. Mé moin, mi nétoy pa, sé li ki fé toultan. Sé li ki fé toultan, alor. Ouais, ouais, la, mi donn in ti kou d'min parske la, vréman, Voilà, hein. D'abitid, mi fé, mi prépar o fur é a mezir. Ouais, ouais, hein. Mé la, pou montré, Montré koman i fé. A Jean-Claude Coindin, koman i fé, mé tout le monde ki regard osi, pou montré koman fé. É kan j'étais pas avec le pêcheur là, donk moin, mi ouv le trik konmsa. Hein. Mé li, li néna in sistèm, li néna in ti trou la, li di la, mont ta machin. Néna in ti trou, sé pli fasil a tiré. Kan mèm in ti trou. Voilà, voilà, la, lonbril, lonbril lé la. Hein. Mé on koup zis odsi. Ouais. Zis odsi. Voilà. Apré. É pi, voilà, sé pli fasil a tiré. Hein. É apré, ou ral konmsa, alor. Voilà. Donk, ou koup pa le vant, alor. Non, non. On donn sa, sé in ti kapison, in ti kapison karèm. Kapison karèm. Hein, mé la, karèm la fini, non ? Non, i komans. Non, i komans. Karèm i komans. Komans. Ah oui, bin, févrié, karèm, i komans. Ouais. I komans. Voilà, é sa, ou pèsh, ou di amoin konmsa, o filé, o filé. Koman ou fé sa, kan sa pèsh o filé dan le lagon ? Dan le lagon, sur le bord, oui, de janvier à, nous, pour les professionnels, de janvier jusqu'à fin avril. Ouais. Et la plaisance, c'est février à avril. Ah bon, d'accord. É ou pèsh o filé koman sa ? Au filet, ben, actuellement, on est à trois professionnels. Oui. Moi, j'attache mon filet à un rocher. Ouais. Après, il y en a deux qui tiennent à côté de moi. Ouais. Et après, quand le capucin, il arrive devant, on vire. Ah ouais, ouais. É donk, ou trap bonpé sa, kapsin, la, konmsa ? Néna de moins en moins ? Oh, ça, cette année, c'est Cette année, il y en avait beaucoup ? Un peu, pas beaucoup, mais on a eu quand même pas mal cette année-là, ah, ouais, ouais, qui vient de commencer. Et l'année dernière, on pêche le capucin pour faire des appâts aussi. Pour les appâts, pour les appâts. Ouais, les appâts vivants. Ah ouais. Et là, c'est le surplus que c'est ma part. Ah, c'est toi. Tous les jours, j'avais 20, 30. Et autrement, je ramasse pour les copains. Eux, ils vont à la pêche au vif. Donk, par kou d'filé, ou trap koi, 20, 30 kapsin ? Oh, ben là, au mois de... Défoi, inn osi ? Oui, ah oui. Ah oui. D'accord. Et au mois de janvier, là, ça a bien monté. Ça a bien monté. Bien monté. Ouais. Mé i vé dir ke poison i komans arivé dan le lagon, la ? Oui, oui, cette année, c'est exceptionnel. Cette année, ouais. Les petits barbus, les petites carangues, cette année. Nou di pa tout le moun sa brakoné dan le lagon, la, sé pa in rézon. Hein ? Non. Il faut avoir les autorisations. Oui, hein, mais il y en a, il y en a. Parske si tout le moun sa brakoné, in zour nora pi. Oui. Hein, sa sé konm tang sa. Fo rèspèkté. Mais il y a des règles. Le quota, ouais, pou ke nos petits-enfants i voi osi ke kapsin, karèm i égzis. Oui. Hein, i fo pa ke i voi rienk dan le mizé apré, hein. Sinon, banna va voir sa rienk dan le mizé. Parce que l'année dernière, on n'a pratiquement pas eu, hein. Pas eu ? Pas eu l'année dernière, hein. Hein. Mais là, cette année, mais ça promet. Mais là, ce matin, on a fait quoi, 70. 70 kapsin. 70 capucins. Alors, c'est pas énorme, hein. Ah, mé la, avèk sa nou néna ankor de lot koté laba, nou néna in ti pé moin, nou néna in sinkantèn a pé pré la. Ah non, là, il y a 180. 180 la ? Oui. On va faire une friture, une friture, et puis on va faire une petite rougail. Voilà, une friture pour prendre l'apéro avec, voilà, et le rougail après avec tomate dedans et tout. Grillé, tomate grillée. Oui. Ouais, on va faire une petite rougail. Ben, nou va voir sa. Et pas mal de piment. Et pas mal de piment. Oui. Ou na rézon, pa mal de piman. Hein ? Sé bon alor, hein. Mé ou na la teknik alor. Ah, ben, zistoman, moin, mi ariv pa, mé dopi la, moin, mi ouvèr an machin, mé li, li na la teknik, é sa va vit, hein. Ah ouais. On travaille en équipe. Alé, mont amoin in ti kou la. On travaille en équipe. Ou pèrs in ti trou dèrièr, épi ou ral. Voilà, ça y est. Et après, ben, j'appuie quand même un petit peu sur le... Là, je mets mon couteau. Ben voilà, lé prop, hein. É sa, i anlèv, ben, ah oui, i anlèv zékay. Moin, mi anlèv zékay pou, ah oui, i anlèv zékay. Pou travay a la shèn. Voilà, a la shèn. Bon, mé mi lès azot a la shèn, moin, alor. Alé. Mé bon. À plus. Si i anlèv le jèrm. Si èl i anlèv le jèrm ou pa. Le jèrm dan lay. É ou ri, hein, parske demoun konm la, i anlèv le jèrm. Ah, lontan, té anlèv pa sa. Non, non. Ah bon ? Lontan, té manz le jèrm avèk. Té manz tout avèk. É demoun lé pa mor. Ah, lé pa mor. Gard aou. Ou lé an plin form, ou, hein ? Alor, ou la manz le jèrm. Mé konmsa, i vé dir zistoir, i fo pa manz le jèrm parske sinon, i dijèr pa la. Ah, mé lé pa bon, i fo manzé. Sé sa, mi demann aèl, èl lé pli azé ke moin. Mi di, momon, mé atann, i di, anlèv le jèrm, i dijèr pa, tousa. Mé mi anlèv la kaz, mé mi ékout. É la, li di, moin, bonne conscience. Voilà, voilà. Mi di, o ka si ma tonm malad, donk sé le jèrm la, i va tonm amoin malad. Dakor. Mé mi anlèvra pi, Lili. Voilà. Donk, néna fo. Madame Lulu, pa bezoin anlevé alor ? Non, pa bezoin anlevé. Ah non, pa bezoin. Ah, dakor. Eh, ou la shanj de koifir ? Ben oui. 2019, hein ? 2019, i shanj koifir. I fo shanj in pé, hein. Ah, i fo shanj in pé. Ah. Ben, sinon, boug la i kap baré. Ah, mi di aou. Ouais, i kap baré, boug la. Hein ? Non, i bat pa li. I bat pa li ? Li i èm tro. Ah bon ? Ouais, koman ou fé ? Ou la fine mèt la kord ? Ah non, non. Ou fine fé... Ah, non, non, non. Ah, li mèm i rès ? Ah, li mèm i rès. Ah bon, lé bon, alor, lé bon. Eh, nou sa manzé la, kisa i fé sa ? Oubien li ? Ah, li. Ah, li mèm alor. Bon, mé ali alor. Hein ? Lé bon. Bon, mé la, sé lay, alor. Néna lay, apré, non, la, lo roti por, néna sa, néna in ti pé partou. La, sa fé in roti por. Eh, ou la di amoin konmsa, ou va mèt poiv vèr dedan. Oui, poiv vèr. Poiv vèr, la. Ah, nou va alé. Non, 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 non. Ah, bin, talèr, ma vi, konm la pasé a lantré, la, ma vi. Ou la vi la poiv vèr a lantré. Ouais, ma vi, té zoli, in ti bouké, la. Hein ? La, mi vien voir ali, la, mé la, konmsa, i sort in pé poiv vèr. Ah, bah, alé. Hein ? Poiv vèr, la. Alé. Ah oui, mé sa, poiv vèr, alé, mé non, mé la, ou rouv portay, ou trouv tout suit poiv vèr. Tout, voilà, a lantré. Kantité poiv vèr, zis la, la. Ouais, oui. Hein ? Ah, mé sa va in ti pé, sa lé bien, in ti pé bien jaune, hein. Bin, sa la fine, ouais, sa fine in pé. Sa grosèr la, la, ouais. Ah, voilà, sé la, hein. Voilà. Hein ? Par la bèk, on est, ouais. Ouais, ouais. Ah, lé jaune, la. Lé pa rien fèy bétèl, hein. Sa, si, sa. Ouais. Voilà. Pa bonpé. In ti pé. Dé, sa i sifi. Hein ? Ouais. Dé, sa i sifi, ah oui, bien sir. Troi ? Bin, néna dé, dé ti kantité, néna la. Sa, lé zoli, avèk sa. Mèm ziska par atèr. Atèr, néna. Mé sa, pou sa, la kaz, mi gingn pa, té. Hein. Mé mi gingn pa, pétèt la pa la mèm, poukoi ? Non, mé, mé voilà, fine mèt, hein. Daniel i koné koman i fo fèr. Parske la, ou voi sa, mé li la pou plant in pié lot koté, gard laba. Ou voi, li pous si lo pié, si lo pié, pié mang. Mang la. Ou voi la, hein. Ah, lé zoli, hein. Bin, sèt-la, sa va pankor sharzé. Ouais. Hein ? Sa, sé tin brézilien, sa, non ? Sa, sé tin brézilien, sa. Mé mèt in ti pé dan lo, sa osi, bon, sa. Ah, sa lé bon, sa. Ah, oui. Sa lé bon, sa, sa mèm, li gard, li té la, li di, ah. In pé tin brézilien. Ah, la kaz, néna sa, moin, la kaz, néna sa, piman kabri. Hein. Bin. Ou koné, kan néna zépis dan lo roti la. Ah oui, la, sé sa. Ah, mèt pa bonpé, voilà. Voilà. Ah, ou dousman. Non, bin, néna lo tin la, nou mélanz in pé. Mélanz in pé lo tin la. Mé wash and go, dé an in. Lé bon. Voilà. Tin brézilien, tin normal. Voilà. Hein, tin Frans. Tin Frans. Ouais. Ok, alé. Brézilien. Eh, sa i fors, hein ? Sa, in ti kuiyèr manz ansanm. Kuiyèr manz avèk ? Ouais. Son gitar, sa ? Bin, mon gitar, sa. Sa, mon gitar bas, non ? Mon gitar bas, non, la, ma pa gitar bas, moin. Mi zoué touzour, ma poin. Mé ou zoué touzour avèk gitar lézot ? Gitar, mé zoué gitar lézot. Ah bon, dakor, alor ? Ah, bin, kan i di amoin vien zoué, fo zoué dan lot gitar. Ah, bin, si mi amenn mon gitar, lé bati. Ma poin. Lé bon, la. Mé la, atann, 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 abiyé, la. Kosa ou tann fé konmsa, la ? Ah non, bin, sa, sé in ti morso, la, sa mèt, in ti morso talèr, la ? Ouais. Lé bon, alor. Nou la éséyé, nou la éséyé ti morso la zalouzi pou zot. Ékipé tout, tout. Ah non, fo tout matérièl kan vien isi, voilà. Oui, la mas de matérièl. Non, non, apré, nou pran la vot. Mé la, nou fé in ti, sa, sé pou pa anrozistré, sa, sé pou, voilà. Alé. Alé, bin, talèr, alor. La, ou sé sa, la, la ? Non, mé sé in ti pé, mé in ti pé poiv partou. In ti pé poiv partou. Ouais, apré, ou va mèt, mi kraz in ti pé sa avèk lo sèl, poiv vèr. Avèk ? Oui, sé... Non, lo sèl, non. Lo sèl, non. Lo sèl, mèt pa tout suit. Konmsa, mèt in ti pé siav. Siav. Ouais. Rouzi in ti pé la viann, apré, pou rouzi, ouais. Lé bon, alor. Donk, ou mèt siav, ou mèt pa de sèl, alor ? Non, mi mèt pa de sèl, moin. Apré, mi razout tout lo tan. Donk, voilà, la, mintnan, nou lé dan lo poiv vèr, la, nou mèt lo poiv vèr, nou mèt lo tin. Lo tin. É pi, nou la pèrsil. Pèrsil, sa, a la fin, hein. Voilà, apré, nou la zinzanm. Ah oui, in ti bout, oui, ah oui. Ah, lé zépis, la, kan lé dan in kari, la, ou koné, sé lo top, sé lo gou. Voilà, apré, nou la lay. Apré, nou la zirof osi. É la, sa fé in bon ti pé lay, la. Sé pou la fritir osi, sa, ouais ? Ah non, dan la fritir. Lay, non, je... Non, la fritir, ou va mèt pa lay. Fritir, non. Koi, sèl, poiv solman ? Sèl, poiv. Sé tou, sèl, poiv. Ouais, é apré, lo rougay, in ti pé de zinzanm. Rougay, in ti pé de zinzanm, alor, hein. In ti pé de soja. Bon. Poiv, siav. Voilà. É la, ou karès ali bien, ou mas ali bien. Voilà, mas in ti pé bien, trankil. Apré, talèr, mi kraz mon zépis, alé, lay, zinzanm. La, fo rovnir dabor, apré, ou mèt zépis apré. Voilà, voilà. Konmsa, lé zépis i bril pa. Voilà, omoin, lé zépis i bril pa. Mé la, mi mèt pa. Mé la, linprésion, mi koné koman i fé. Hein ? I fo gard koman i fé, hein ? Bin oui. Voilà, donk la métod i shanj pa, in bon roti, non, non, in bon roti, fo pa mèt lé zépis tout suit, hein. Pa tout suit, pa tout suit. Hein, lé zépis apré. Kan la fine rouzi la, ou pé bien alé ansanm apré, ou mèt o fé. Ah, voilà, voilà, sé sa. Parske néna bonpé bann jenn marmay i gard anou la, hein, i koné pa koman fé. Dakor. Ah, bin non, ouais. Ah, mintnan, ou koné. Voilà. Mé bon, la. Mé la, solman avèk sa, li lé bon, hein. La, avèk sa, solman, li lé bon. Mé si lo fé, mé si la tab. Fine kui, hein. Ouais. Avèk sé ni roz. La, moin, sa, mi fé kui ali in ti pé roz, konm di gramoun lontan. Ah. Konmsa, in ti pé roz, konmsa, i fé in bon ti kari kréol avèk li. Ah. Parske si lé in pé blèm blèm la, apré, li rosanm pa tro gran shoz. Ah. Ou konpran ? Rovnir bien. Non, non, la, pou linstan, sé in ti pé de sèl, in ti pé poiv. Sé tou, sé solman la, hein. Oui, sé solman. Mé la, ou la pran in kok, la ? Non, non, mé sa i fé pa. Ou fé in kok dabor, apré, ou fé lo rès apré. Pandan se tan, bann, eh, zot li mèm avèk, La, lé fini, Jean-Claude. Fini, la. Sé lé dé dernié. Ah, bin, bon, alor. Ok. Li va krazé. Tout petit in pé, li va krazé. Bin voilà, sé pou sa i fo prépar par pé. Ok, alor. Sa, fo bien rovnir. Apré, nou roti tout an mèm tan, mèt in ti tomat, in ti lay. Apré, nou va dir koman nou va alé apré. Nou va dir koman nou va alé apré, alor. Ah, nou va koman nou va alé sa apré. Ah. Bon, mé la, sa, nou fé rovnir ali, moin. Ok, lé bon. Apré. Hein ? Ok, pa de sousi. Lé bon. Roselyne, fo pa i trap out min la, nétoy. Bin, bon, la fini la, alor, pou fé roti pork. Bin, la, ma fé sa avèk poiv, avèk, voilà, apré, déstan, mi mèt. Ah, mi mèt sa. Ouais, la, mèt isi le fé, la, hein. Mi souf in pé le fé, parske la, mi mank in ti pé de fé. Ouais. Bon, in ti pé de fé dsou, la. Mank in ti pé de fé, mèt in ti pé de fé dsou. Hein ? Parske le mèm té pi malin ke nou. Sa, sé légal. Hein ? Omoin, dan salèr. Ah ouais, dan salèr. Matiré. Ouais, oui. Hein, madame Lulu, in roti pork, sé koi le méyèr gou ? Ah, lé méyèr, oui. Lé méyèr, hein ? Bin oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein, alé pli vit. Ah ouais, sa fé pa mal, non ? Bin, mi prépar zépis, mi èd ali, moin, la. Atann, sé marmit la, si lé, si boi la, lé méyèr, hein, sé sa, hein ? Ah bon ? Ah oui, parske la, la fimé la, i rant ladan. Hein ? Ah, moin, sé bon, aswar, moin. Ah. Alé, si tu bois, sé sa. Eh, bon, ben, moin, pa. Sa, ou rouzi konmsa, alor. Ah oui, ou rouzi konmsa. La po dabor, sé po dabor, alor. Voilà, la po avèk. Mèt koté po dabor, hein. Voilà. Sé konmsa, madame Lulu, non ? Ben oui, ben oui. Mèt la po avan. É la, ou mèt in pé luil si le fé, tout. Ah oui. Donn la, voilà. Laba, le fé, omoin, ti mèt. Ah oui. Ouais, apré, li mont dofé. Ah, oui. Oui, hein ? La, la, nou, avèk Kanal Austral, 24 sur 24 branché. Alor, avèk le doi la, mé le doi. Ou la dé doi. La, dé doi. Li la koup son dézièm doi. Mi di aou. Sé pa vré. Mé li la pran la shans. Talèr va koup troizièm. Mé in doi koupé, koman i fé ? Oui, la, la dé. É la, ou la dé. Dé, dé. Talèr va gingn troi. Mi di aou. Talèr gingn troi, mé pi, li la koupé la. Ah, ben. Li la marié avèk kouto, tout le bann zasièt, le fourshèt, le pik, tout lé marié avèk. Maman, trap bèf kas. Bon, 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 ok. T'inquiète pas. Mé bon, a koté la, la, néna le kok, le kok lé la, la osi, la, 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 mi romèt ankor in pé. Ouais, sé lé zot, hein. Voilà, mé i fo pa mèt tout d'in kou parske va krazé sinon. Krazé, sé pou sa ke sa, sé in afèr, i fo la pasians. Voilà, i fo néna le doité. Néna le doité. Voilà, le doité. É le doité, néna ou le basis ? Non, pou le gitar. Pou le gitar. Voilà. Hein. Ah bon, non, mé pa de zot, voilà. Hein ? Eh, on, pa bezoin lèspri pou in ti non pli, hein ? Non, non, voilà, non, pou le doité, pou la kuizine. Pou la kuizine. É pi apré, kan ou fé la bas la, sé le doi ki kont. Sé in ot doité ankor. Voilà. Na rien a voir. Sé bon. Bon, mé mi lès aou fé la parti, moin, alor, hein ? Inkièt pa, inkièt pa. Lé bon. Hein ? Inkièt pa. Alé, sa, la. Ben la, la mèt amoin. Ah, sé papay ? Avèk le papay pou bushé. Promié foi mi fé. Erèzman, nou lé ékonom. Na, inn la di talèr la ke i grat aèl. Mé si ou plis ali sou dolo konmsa, li grat pa ou. Li grat pi, li. Ouais. É papay vèr, kosa i fé avèk sa ? Ben. In koi, in rougay la marmit ? Oui, li di rougay la marmit. Rougay la marmit, sé bon. Parèy shoushou. Parèy, ouais. Non, pétèt pa sa. Fé in ti rougay la marmit. Ah bon, mèt pa safran dedan, alor ? Oui, mé in ti pé safran, rougay la marmit. Voilà, dé ti tomat. Tomat, zinzanm. Non, non, sa fé konmsi ou fé in rougay shoushou. La mori dedan, rougay shoushou. Mé ou mèt la mori dedan, sa la. Mé la, nou fé in ti rougay papay a la marmit. Rousi konmsa, krouté, lé bon, ti la marmit. Ben, in ti pé safran, tomat, zinzanm, lay. La, ou la pas out ram, ah, madame Lulu, hein ? Ah oui. Madame Lulu la pas out le ram bato. Ciao. Ah. Mi koup son dé doi, talèr va koup troi, ben, romié mi, romié mi. Vo mié li rousi. Ben, mi vé pa bèl le dé, le dé. Ouais, sa va, sa va, ya. Ah, la, di amoin. Sé in papay, sa, sé in kay, sa ? Oubien in bato ? Non, in bato. Moin, mi fé in pirog, moin, la. Ouais. É le kiyar, apré, i sèrv la ram. Hein, mé papay la lé bien vèr, hein ? Lé bien vèr. Hein. Sé ke la di... Non, ben, sé la promièr foi mi fé, hein. Hein. Ah oui. É la ou sa apré, ash ali an ti morso, la. Non, non, sa bat konm, fo bat ali konm bat in mang. Konm bat mang vèr, la, alor. Voilà. Ah, sa bat ali konm bat mang, alor. Voilà. Koman ? Mé ziska domin matin, la, la. Ah, mé ké pa, sé ke la pa la relèv apré. Eh, la, konmsa, la fé sa. Non, mé la, la, pa la rap, la, pa la, la rap. Mé sé sa, avèk sa, la rap, le ti dosou anlèr la. Atann, atann, pétèt lé bon osi, hein. Atann, mé ah, lé dir, an tou ka, hein. Ah oui. Ah, fo lé konmsa osi. La, koman i fé lé bon, hein. Ouais. Konmsa, hein. Mé ziska domin matin, on va ziska domin matin. Ouais. Demoun lontan lavé le tan. Demoun konm la, pi le tan. Hein ? Mé la, i mèt sa dan le miksèr, i fé sa vitman. Parti pli, apré mèt dan le miksèr. Apré miksèr osi. Voilà. Ou la vi ? Mé néna tout sak i fo isi. Sé la, sé la sou. Bin, i pé koup ali an dé ankor. Voilà, koup ali an dé, an transh, épi machin. Ah, bin voilà. Lé bon. Ah oui. Bin voilà. Ah, tiens, mé... Coucou, bonsoir tout le monde, comment ça va ? Ben oui, maman, kan i sort travay. Ah, ben, kan i sort travay, lé konmsa, oté. D'abord, nous répondons à nos engagements et ensuite le plaisir. Ah bon, parske kan i fé Kanal Austral, bann moun tèr la i fé plézir, alor. Mais j'honore mon engagement ici avec vous. Et bien sûr, le plaisir de vous revoir tous les soirs ou toute la journée. Bonsoir à tous. Et bienvenue sur la chaîne Kanal Austral Plaisir Créole, la cuisine de ce soir. Toujours. Oui, toujours, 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 là, là. Et alors, kosa i manz ce soir ? Alors, ce soir, ma pou deviné an regardant la marmite. Une petite madame là-bas, la di amoin i manz in roti de por ce soir. Et on aura un petit cari de poulet. É talèr la, mont amoin té bann ti sardine, té dé kapisin, sé dé ti kapisin. Karèm. Voilà, i di amoin ke sé manzé karèm. Sa sé pou la fritir an apéritif. Voilà. É in ti rougay la. É nou gingn manz in ti rougay osi, hein. In ti rougay osi. Voilà, donk son ti rougay kapisin, nou va gouté talèr. É avèk la papay, qu'est-ce que tu fais là ? Ben, on va faire un petit rougail comme faire rougail chouchou. Sé konm ti di sa. Mi èm bien zot ti rougay papay kan zot i fé. In ti rougay. Excellent. In ti rougay. Té, ben, lot foi nou la fine gouté, mi rapèl pi si té avèk banna ou avèk dot pèrsone. Mé lété excellent osi. Coucou Bernard. Mé bon rougay pa, ben oui, avèk Edwige osi. Bisous à zot. Eh, i fo ke banna i revien voir amoin in pé la, sé moin. Ou néna in afèr pou Bernard ? Bien sûr. Ah bon ? Toujours. Mé Edwige osi. Ah bon ? Sé pa sa, j'adore. Oui, non, mé sa va Edwige, apré ma di Bernard. Voilà. Bon, sa va voir, Eh ben, atann, non, mi fé osi coucou Calix, oté. Coucou Calix ? Bisous, Calix. Ah oui, parske sinon Calix sera en colère. Ben oui, les deux. Non, mé Calix, sé pa tro la. Non, mé Calix va dir la proshèn foi, Gilles, ou la pa fé amoin coucou. Ben la, mi fé coucou osi, Calix. Ben voilà. Voilà. Moun dan télé la, coucou. Ah ben, tout demoun osi, mi retrouv dan Carrefour, tousa, maman, é coucou azot. Eskiz amoin, zot prénon lé dan mon lis répèrtoir, talèr mi tra midi. Voilà. Allez, allons voir ça. Madame Lulu, ou koné ? Mais bien sûr. Madame Lulu, madame Lulu, sa lé konm moin, ti madam la, regard sa, sa lé konm moin. Ah, ou la vi sa ? Cool, cool, parèy lo pon. Alor, mé nou va ratrap anou, hein ? Ah, lé bon, ah oui. Eh, madame Lulu, la, lé bon, sa va, ya ? Sa va, ya ? Ben oui. É sa mèt dé zépis dedan. Apré, mé sa, sa mèt dé zépis dedan. Ouais. Voilà. Ou la vi koman i fé, hein, i fé revnir dabor. Sa, sé, voilà, sa, sé, oui. É apré, sèlman apré, on met les oignons, l'ail et toutes les épices après. É lo tin é tousa, nou mèt apré kan nou la fine koupé an, ben, bien sûr. Dakor. Oui, mi konpran, mi suiv. Oui, voilà, konpri, alé, voilà. Eh ben, hop, hop, hop. De luil la, la grès amoin. De luil la grès aou ? La grès amoin. De luil. Non, fé. Lui se révolte, hein, en fait. Ah, lui se révolte. Lui, il se révolte. Alors, non, sa, bon, lé zis, Kas dé doi, i ariv avèk son... Atann, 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 atann. Eh, siklone, nou koné domin matin sa pasé, siklone domin i pas. Alor, siklone. Ben la, non, moin, siklone i vien, gard son dé doi fine koupé. Siklone, nou la ariv isi avèk in doi koupé. An plis, gard lé dé. Lé dé. Oh là là. L'index, l'index. Eh, ou rapèl kan ma koup mon doi an fézan lananas ? Ou rapèl sa ? Erèzman, la bien fé mon ti pansman. Jean-Claude la fé sa tou ? Non, moin, mi fé. Ah. Ah, pou sa fon, voilà. Ah, kan Jean-Claude i fé pansman, la, li fé bien, li, hein. Ah oui. Ou néna in vokasion. Oui, oui, bien sûr, moin. Voilà. Ah, mi mèt lé zoignon. De koi mi toush ? Eh, lé bon, alé filmé. La, zoignon. Zoignon. Voilà. Madame Lulu, i apèl aou matant, hein ? Oui, sa mon matant, sa, sa mon matant. Matant, matant. Ouais. Siklone Lulu. Eh, ou koné Siklone Lulu ? Siklone Lulu. Alor, ladan, la. Lé dé zinter. Lay, poiv, zinzanm, zirof. Ouais. Hein ? Mélanz. Miskad épi poiv vèr. Ah, poiv vèr. Ah. C'est excellent, ça. C'est excellent, le poivre vert. In ti pé an antié, in pé, inn ma krazé, inn ma mèt an antié. D'ailleurs, la sauce au poivre vert aussi. Sa i donn lo gou, sérié. Mais tu le laisses entier comme ça dans la marmite, hein. Non, je suis d'accord, mais quand tu mets les épices comme ça, tu laisses la viande entière. Voilà. Oui, la viande entière pour l'instant. La, i bat Dijon, la, li, la, la. Hein ? Ah, i mélanz in pé, mé la, fo apèl siklone pou mélanz sa konmsa, la. Ah oui. Est-ce que tu peux couper un petit peu comme ça au milieu pour bien faire rentrer les tomates ? Voilà, d'accord. La, koupé déza, la, tu vois ? Ah oui, oui, d'accord, tu as fait des... Ah, pou talèr, la. Couper pour bien faire rentrer. La, le dezièm. On fait de même pour le deuxième. Parèy. Voilà. Bien rant dedan. Voilà. La, lé zoignon an dsou, i komans a kuir. Hein ? Nou voi ali la, nou voi ali an dsou, i komans a kuir lé zoignon la, hein ? Voilà. Aswar mi manz roti por, moin. Ah, moi, je goûte tout ce soir. An plis, ma pa manzé tout la zourné. Ah, moi aussi, ça a l'air excellent. Ou pé kroir in afèr konmsa, in moun i oubli manzé midi. Ah ben, moi aussi, j'ai pas mangé ce midi. Bien sûr. Ah bon, mé moin, mi travay, mi oubli manzé midi. Ben, moi aussi, c'est pareil. Ah, ben, bien alor. Voilà. Nou va bien manzé aswar alor. Ce soir, on va bien manger. Mé bon, hein. Si kan nou pé kroir in afèr konmsa, domoun i oubli manzé midi. Ah, ben la, parske i oubli manzé. I koné in bon afèr aswar. Travailler plus pour gagner plus. Ah oui. Ah, moin oubli manzé, i fo travay, moin oubli manzé. Sa lé in bon afèr. Hein ? La fé ésprè oubli manzé, parske ou koné aswar sa bien manzé. Aswar sa bien manzé. Aswar sa bien manzé. Ah oui. Sé pa in azar. Il faut dire aussi, on a des réserves. Mé la, sé... Alors, lé bon, hein, on va pas mourir de faim, hein. Bon. Mé la, sak i apèl in IMC, juste à la limite. Ah, ben, c'est parfait. Vous connaissez que le poids divisé par la taille au carré doit être égal à ce qu'on appelle l'IMC, l'indice de masse. L'indice de masse. Et c'est quoi la norme de l'indice de masse ? 25. 25. Ouais, mais pour un homme ou pour une femme ? Pour un homme, pour une femme ? Pour les deux ? Pour un homme et pour la femme ? Ah bon ? Ah, bon, moin oubli demann ali. Ah, d'accord. Pétèt ke néna in moun i koné, la fé konm Fidor, si in moun i koné, di anou. Di anou, parce que bon, nous faisons... J'ai comme l'impression, c'est la neige qui t'a un peu déboussolé, non ? N'est-il pas ? N'est-il pas, mon cher ? Erezman, ou trouv la teknik, hein ? Oui. Ouais. Mé la, mi fé atansion. Hein ? Ah, ben, on travaille à la chaîne, nous. Ah oui, à la chaîne, hein, i voi sa, hein. Ben. Pas un pas sans bâtard. Ouais, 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 ouais. Mi koné pa kisa lé batar, mé... Sé pa si sé èl ou li. Ben, la, sa va èt koi, le thym ? Le thym, ouais. Le thym dedan. Ouais. Ou la gingn konmsa, le thym. Ah oui, sa lé parti, hein. Ah, le thym brézilien osi, ou mélanz lé dé, alor, hein. Apré, moin la, mi mèt touzour. Ouais, mi mèt touzour shakinn in dan shak tomat. Dé tomat. Dé tomat, alor. Ouais. In tomat par... Voilà, voilà. Ben, nou sé dan la kaz. Ouais. In tomat. Shak koté, koi, 1,5 kilo apépré, sa, non ? Oui, oui, oui. Ouais. Voilà, mi mèt touzour in ti tomat dedan, dé tomat dedan. Voilà. É la, donk, li, i fo rovnir bien. Voilà. É pou pa ke li bril, in instan, ou déglas ali avèk in afèr, la. Ah, mé ben, sé... Hein, Julie ? Ben, moin, ma antandu ke néna in pé i mèt dedan in ti rom. In ti rom, ou sinon in ti vin blan bien sèk osi pou déglasé, sé ékselan. Ben, ah bon, oui, toujours, il faut consommer local. Tout à fait, nous consommons local ici, avec la canne à sucre bien locale, avec le rhum Charrette. Travailler nos agriculteurs. Toujours. Et d'ailleurs, au passage, mi salue tous les agriculteurs de la Réunion. Mé bon, rienk pou mèt ladan pou déglasé, hein, parske la vi, sinon, lé danzéré pou la santé. Mais toujours, surtout là, avec cette chaleur, marmay, mi konsèy pa zot, hein. Bon, ben, alé, nou sa déglas avèk in ti pé de rom, alor, hein. Ah oui. É nou rapèl ke le rom, sé zis pou déglasé, hein. Bon, alé, travay, travay. Vous connaissez mon sola. Et moi, pendant ce temps-là, je tourne la manivelle. Hein ? L'huile, il faut mettre l'huile de coude. Ouais, ouais, ouais. Non, il est bon. Ah ouais. Voilà, chacun son tour. Fo atansion out doi, la, hein. Maintenir. Sa larivé, madame le maire, bonjour. Ciao, la pasé. Hein ? Sé pa ankor la pasé. La pasé ? Non. Ou vé ankor ? Julie, t'es à quoi, toi ? Moi, je suis à la tomate et Roger aussi vient superviser. Ah bon ? Sé sak li di amoin. La di amoin, li vien superviser, li vien véyé. Ma di, ben, vien véyé si ou vé. Moin, mi rogard. Sa, sa. Rougay poulé. Alors, sé siklone la arivé, en effet. Siklone débark. Li débark, hein ? Ah oui, li débark. É la, i fo pa... Moin, fo pa débarké, mé la ankor la. Hein, non, mé nou di ke sé du rom, mé nou di pa kèl rom. Hein ? Voilà. É la, ou déglas ali o rom konmsa, hein ? Ah oui. Ah, la, ou donn tout sa savèr kréol, la. Voilà. Hein ? Ouais. Ouais. Ladan, li voi la suèr la koulé. Ah oui, oui. Sur le dos, bann travayèr, la, bann agrikiltèr, la, pou produir sak nou na de méyèr shé nou. Ouais. C'est-à-dire notre sucre, notre sucre, notre sucre, notre sucre. Rom Charrette jus. Le sucre te fait vraiment de l'effet. Non, mais c'est les agriculteurs. C'est nos agriculteurs. Ben, nos agriculteurs. Oui. Nos agricultures. Et notre culture, tout à fait, notre culture purement réunionnaise, la canne à sucre, marmay, tout à fait. Et demain, kan nou nora pi kann, koman nou fé ? Ah, ben, nou va itiliz la bétrav. Parske la, la kann, i va sédé, la. Apré, i va sédé, bann shantèr, la, hein. Ben, nou va itiliz la bétrav. Les, sa disparèt. La canne à sucre, non, la canne à sucre ne disparaîtra jamais puisque cela fait partie intime et bien de notre culture et de notre patrimoine. Ouais, mé pi, koman i fé, i fo sibvansion. Ah non, eh ben, sa va à Paris, tout sa, i fé dé meeting, i fé dé réunion. Nou la toujour dé sibvansion, nou, à l'Union européenne aussi. Kont osi sur l'Union européenne. Ben, ékout, na dé zorganism. Donk, kan nou di nou lé asisté a la, Nous ne sommes pas assis, non, mi pans pa, mi parl pa de se prinsip, parske lé travayèr, kan zot na dé prim ou kan zot i gingn dé sibvansion, sèrtènman pa ke zot lé asisté, sé zis ke le métié, défoi, na lé zaléa klimatik ou lé zaléa de la vi, ki fé ke lé shoz lé konpliké. Donk, avoir une aide ou des subventions, cela ne veut pas dire être assisté. Kosa ou pans, hein, sèt idé, la gran idé, la, aktièlman, de ranplasé tout la kann par le konflor ? Moin, pèrsonèlman, mi lé pa dakor. I apèl sa opérasion konflor. Ben, ékout, pétèt dan la fason de fèr é de produir, sa va èt bokou pli éfikas é bokou pli rapid é moin, koman dir ? Hein, avèk moin d'inkonvénian. Pétèt, mé moin, la kann a sik, mi pans ke sé kan mèm kékshoz de bo, déza o nivo vizièl, épi mèm dan la fason de fèr. Ah, mé nou viv pa d'amour é d'o frèsh. Mé je sais bien, mé la kann a sik lé kan mèm konsomé. La kann a sik lé kan mèm konsomé. Ouais. Dakor ? Donk, mi pans ke nou pé pa arété konmsa du jour au lendemain. Sé in poin de vi. Sé in poin de vi, é moin, mi èmré bien, ben, savoir kosa lé jan i pans de sa. Donk, faisons comme Freedom, lançons un baromètre du soir. Ah, non, pa Freedom, non. Ah, moin, Freedom, i mèt rienk bann morso par moitié. Nou mèt morso an antié. Ah, mi èm bien Freedom. Sé pou sa, Roger, kan i shant shé nou, i shant an antié. Ouais, i shant an antié. I shant pa in morso, hein. Ouais, i shant an antié, pa bon. Non, non, non. Voilà. Mé apré, shakinn na sa spésialité. Mé sé pa sa, mé si Freedom i mèt ke dé shanson tout la zourné, koman nou fé pou ékout dé zinformasion ? Mé zistoman, ou ékout Freedom 2. Bien sûr, mi ékout Freedom 2. Ah, moin, mi ékout Freedom 1 pou lé zinformasion sirkilasion. Ah, bon, donk, alor, nou na kèlkin laba koté nou ke nou koné bien la. Ah, bonjour. Ah, bonjour, bonjour. Monsieur Bernard Mayos. Alors là, excusez-moi, je suis en train de plumer du gingembre. Tu plumes le gingembre, toi. Je plume le gingembre. Oh là là, pauvre gingembre. Voilà, pauvre gingembre, ouais. Parce que gingembre na le poil maintenant, hein, des plumes. Ah oui, je le plume. Voilà. Et moi, quand je plume, je plume. Voilà, voilà. Moi, quand je plume, je plume. Non, non, pour vous dire que on démarre l'année sur les chapeaux de roue. N'est-ce pas ? C'est le retour de tout le monde. Et puis là, je peux vous dire, je suis en train de réaliser un fantasme. Ah ouais. Je réalise un fantasme. J'ai rencontré Lulu Morel, et pour moi, c'est un fantasme. Je badais ce personnage parce que il est comme moi, c'est un passionné, c'est un vieux de la vieille qui adore ce qu'il fait, qui adore ce qu'il est. Et on est pareil. Et là, je vous assure, ça va péter de partout. Ah, voilà, ça va péter de partout. De toute façon, on va voir Lulu tout à l'heure. Tout à fait. Dans sa splendeur. Eh, déjà, nou voi Madame Lulu toute de rouge vêtue de l'autre côté. Moi, je finis de plumer. Voilà, continue de plumer, hein, continue de plumer, hein. On va déplumer ce soir-là. Eh, yes. Bernard m'a dit tout à l'heure, tu démarres l'année sur des chapeaux de roue. J'ai jamais compris cette expression. Comment peut-on mettre un chapeau sur une roue ? Chapeau de roue. Alors, Bernard, mon cher, vas-tu éclairer ce soir Jean-Claude de ta lumière, de ta lumière éternelle, de ta lumière éblouissante ? Oui, parce que, oui, oui, alors, voilà, alors. Non, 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 il faut ça en télé. Eh, maman, li koné. Amoin, plis i di amoin, plis mi fé. Voilà. Si zot i èm, si zot i jèm. Je vais t'expliquer. Moi, le chapeau de roue. Je vais t'expliquer. Par contre, tu baisses un petit peu ton couteau quand tu m'expliques. Ah, pardon. Alors, oui, ok, ok. Alors, voilà. Il faut connaître un peu la configuration, non, la configuration du pneu. Le pneu qui enveloppe, le pneu, je connais le pneu, qui enveloppe la roue. Oui. Donc, et la garniture qu'il y a autour s'appelle le chapeau. Donc, quand on démarre sèchement, là, hein, on démarre sur le chapeau de roue, c'est-à-dire, on bouffe 50 % de la gomme. Mais c'est tout moi, ça. Quoi, tu démarres sur le chapeau de roue ? Toujours. Ah, d'accord. Attention, on aura plus de gomme, hein. En tout et pour tout. Attention, on aura plus de gomme. Eh, on va pas masser la roue, tout. Julie, une question. Oh. Rechapage. Tu démarres toujours sur les chapeaux de roue, toujours, mon cher, en tout et pour tout. En tout et pour tout. C'est grave. Jean-Claude, c'est grave. Je vis dans l'extrême, voyons. Ah, elle vit, voilà, elle vit dans l'extrême, c'est grave. Mais fais attention, quand on n'a plus de chapeau de roue, oui, on se fait rechaper. Oh, et on s'échappe. On s'échappe. Ouais, parce que il y a des pneus qui sont réchappés aussi, hein. Tout à fait. Il y a des pneus qui ont mal fini, hein. Ouais, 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 ouais. Allez, échappe-toi, échappe-toi. Je m'échappe. Échappe-toi. La, nou va mèt lé zoignon. Lé zoignon, donk, dan le fok, hein. Voilà, mèm morso, sa pa bondié, sa. Mèm morso, sa fé. Sa pa bondié, hein. Bien sûr. Donk, mélanz ali, apré sa, oui, nou mèt lé zépis, hein. Apré sa, nou mèt in ti pé. Apré, nou revien, alor, hein. Revien. Mé bon, nou revien, hein. Alor, Christophe. Alors, diamant. Koman i fé la ? Ah, tout à fait. É ou té gingn pa diaman konmsa, i sa mèt sa dousman la, sété... Non, moin, si moin té pri, banna té apèl amoin laba. Non, moin té koinsé, moin, la. Ah, bon, lé bon, lé bon. Dézolé, Jean-Claude, dézolé. Alé, si ou voi, alé, pa de problèm. Fé in misoup la, ou di amoin. Mi apèl aou tout de suit, mé sa lo promié. Ou koné lèksprésyon misoup ? Sa mèm, oui, oui. Oui, mé alor, mi koné lèksprésyon misoup, mé égzaktoman la définisyon, mi koné pa. Li fé par dèrièr, li di pa. Ah, bon, voilà, mi koné. Dan son koin, dan son ti koin, sa tousèl. Voilà, la, moin la konpri alor. Bin, ouais, sé konmsa nou aprann. Kanal Austral lé pa in bo zafèr, sa. Égzaktoman. Voilà, voilà. Tout à fait. Mintnan, li fé sa ankor misoup, li, la. Mé oui, égzak. Li di pa. La, ou rajout lo tin apré, hein ? Ouais, lo tin. Lo tin, voilà, hein. Ah, il est beau, le cari de poulet, hein. Eh, sé in bo tin, sa. Ah, merci, c'est gentil. Ah, yes. Ouais, ouais. Mèm pa dan lo kari, hein. I fo tourn lo marmit, marmit de matin. La, pou linstan, nou na ke lé zoignon avèk lo tin, hein. Lo tin. Apré, nou mèt lo lay avèk lo zirof apré. Apré, lé tomat. Apré, nou lé a la kuison. Ah, in ti pé safran dedan, parske... Mé bien sir, mé bon. Parske kan ou fé in kari, si, in ti kari kréol. Julie, sé avèk safran. In ti kari kréol. C'est avec du safran, bien sûr, et aussi un petit peu de tomate, n'est-ce pas ? Si, si, osi. Voilà, aussi. Osi. Julie, ou la di ke li na in brindiy dan la boush. Voilà, et je me posais la question, mais pourquoi est-ce qu'on a une brindille ? Parske Lucky Luke, Lucky Luke, Lucky Luke lavé in sigarèt ki fim. Moin, arèt fimé. Ah, donc c'est quelque chose, c'est psychologique, en fait. Voilà, voilà. Mais c'est très bien. Moin arèt fimé, donk sa, moin la sa, on zone dan la boush, i évit amoin mèt in sigarèt. Ben, c'est super. Mé sa fé kan mèm. Lucky Luke lavé in brindiy. Ben, une brindille, voilà. Ou koné la brindiy de Lucky Luke ? Ah, bien sûr. La fameuse brindille. Ah oui. Voilà, talèr, ou kui, donk, fé lo tour du monn osi, ou sé koné. Ou est-ce que tu cuisines plus vite que ton ombre ? Non, non. On fait ça en temps et en heure. La base, peut-être. Peut-être, peut-être. Eh ben, peut-être alors que ça va entrer dans le Guinness du monde, hein. Et il faudrait que mi pran aussi le Guinness de 2019 d'ailleurs, les records, hein. 2018, pardon. Oui, il faudrait le voir. Pou gardé kisa la fé lo kari poulé. Et tout à fait, le rougail de saucisse, ça, on en parle, hein. Bien sûr, parce que le rougail saucisse, mi revien dessus, il est encore recherché énormément sur Google, donc mi pans que même en Amérique, là-bas, peut-être que banna se doit demander, what's the rougail saucisse? Rougail sausages, what this? Ah, it's fun, very, very far. Yes, we love it. Sé l'océan Indien. Océan Indien, yes. Bann Amérikin i koz konmsa, sa. Ah, moin, mi koz amérikin, moin, ou pa vi, non ? Yes, you can speak in English, but you haven't got the accent. Mais I get the kari poulé. Hein ? Yes. Voilà. Chicken poulé. Sé la, chicken, yeah. La, li la mèt lay avèk zinzanm dedan, la. Alors, donc là, il a mis l'ail, gingembre, un petit peu de poivre dedans, mi kroi. Hein ? Moin, bann vié moun lontan, kan i mèt lé zépis, i mèt in ti pé dolo dan lo pilon. Ah, mèt in ti pé dolo dan lo pilon. I tourn ali konmsa. Ah, on sait pas. Ah non, non. Apré, nou la ali dedan. Voilà. Ah, donk, mèt dolo sové, hein. Voilà, voilà. Fo la dedan. Hein ? Dan lo pilon, dan lo kalou. Tout à fait. Voilà. Voilà. Et nous attendons de mélanger le tout. Ouais, Cyclone. Ou sa mèt a koté. Ah, la, li rajout tomat dedan. Li rajout tomat tout de suite, bah oui. Épi apré, la, sa tourn, hein. Voilà. Sé koi sak ou la fé nou a koté lo marmit, la ? Sa, sé pou shot de lafèr, la, sa. Pou shot lo papay. Papay. Apré, mi rousi apré. Sinon, la lang i grat. Ah oui, koné alor, avèk in ti pé de sèl dedan. Eh, Julie, ou koné lèksprésyon domoun néna in pé di la lang i grat, la, ou ? La langue i grat, non, personnellement, mais j'aimerais bien savoir à quoi il fait référence cette expression. Bon, la, ou di out lang i grat, ou koi ? Bon, la anvi réponn ali, oui. Ouais, ouais. Out lang i grat. Mon lang i grat. Voilà, voilà. Ben, i fo pa manz papay, parske si ou manz papay, out lang i grat. Sé pou sa, tout mon lang i grat, alor. Ben, sa mèm. Ben, sé pou sa néna in ti pé lo shod, la. Voilà. É ou mèt in ti pé de sèl dedan. Gro sèl. In ti pé gro sèl, ouais. Ah, in ti pé gro sèl. In ti pé gro sèl. In ti gro sèl. In ti gro sèl. In ti gro. Fé in ti gro. Ben, écoute, c'est ce qu'on fait, hein, c'est l'action. Ah, di, le proverbe, c'est le soleil est mon père, la mer est ma mère. Si je retourne à ma mère, je suis un enfant perdu. C'est quoi ? C'est le sel. Di poukoi ? Parske le solèy, sé son pèr. Kan li lé dan in gran kari la, li shof ali. É apré, li vien an grin. Ou trap se grin la, ou anvoy a la mèr, mé li lé in anfan pèrdi. Voilà, voilà. É pandan se tan, moin, mi lé pèrdi parske mèt safran dan le kari. É ou la pa vi, é ou la pa vi, é ou la pa vi lé zafèr. La pa vi la kantité k'ou la mèt dedan. Oui, mé sa, sé, koné, sa, sé le feeling. Sé le feeling, sa, alor. Voilà, sé le feeling. Voilà. C'est au feeling. An fonksion la koulèr. Voilà. Ou rogard la koulèr, kan la koulèr i plé aou, bin, lé bon. Ah bon, kan la koulèr i plé aou, lé bon, alor, hein. Voilà. Ou la vi isi, kan la koulèr i plé aou, lé bon, hein. Julie, ou fé sa osi, feeling ? Kan la koulèr lé bon, lé bon. Sa, sé le feeling. That's a feeling. Apré, sa, sé moin. Apré, ou, kan ou fé out afèr, ou fé out fason aou. Ah, mé lo né, moin, o pif. Voilà, o pif. Voilà. Mé parèy, la kuizine, sé sa. Ah, moin, sé o pif. Non, an tou ka, lé zoli, hein. Ouais, la kuizine lé zoli, hein. La kuizine. Eh, Julie, mi kroi ke nou sa manz sa osi aswar, la. Moi, je pense que j'ai flashé sur le chicken ce soir. Ah bon ? Ouais. Ouais, koman ou voi sa, ou la ? Koman ou voi sa, ou la ? Koman ou voi sa ? Mi voi sa excellent. É voilà. Koman ou voi sa, ou la ? Kan sa vien kui, nou va atann lo rèy. Inkièt pa. Elles font la navette. Pou ritraké le soir, le vazabé vovo. Ki le tan d'in éklèr sera sakré vedèt. Dan in gran film d'amour, étranz sénario. Sé lé jeu de l'amour, pa lé jeu du azar. Pa bezoin de diskour, té zamé an retar. Les filles de Mada, quand le soleil se couche, t'envoie au paradis et tu perds ton latin. Super. Et au petit matin, quand elles ont pris la douche, elles te donnent un baiser. À ce soir, je reviens. Lé la, soumak, soumak. La, mi sa fé, bin, mi fé in gro demi-salé. Demi-salé. La, mi fé in gro big up pou Kanal Austral, pou lané 2019, la pa gingn fé. La, mi fé la, épi in gro big up si pou in kamarad amoin, Daniel Rosbo. É son dalon Moustik, va konèt zot. É pou Jean-Claude é tout la fami, néna la. É paré ou koné ékri in morso su Kanal Austral ? Bin, moin la ékri in ti morso su Kanal Austral, bientô. Bien, ma fé in ti bout, in ti bout, bin, in ti ékstré. Non, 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 in ti ékstré. Bin, in ti ékstré, apré, nou va oir in ékstré vagé. Lé bon. Lé bèl, Jean-Claude. Mé li vag pa, mé an tou ka, sé in bon morso. Oui, bin. Mé sur kèl vag, nou koné pa, donk, ankor, li va vagé, koi. Voilà, li va vagé, bin. Ok, alor, bèl, sa. Talèr, la. Bin, sé soir, prouv morso la. Lé bon, alor. Korèk, sa. Bin, lé gaté aswar. Ah, dakor. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar, avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar, avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Bouz ladan, kozé madan, sa mèm sa, bouzé. Ah non, Kanal Austral, sa mèm i mank pa nou sa isi. Ayo mama, sa mèm sa, bouz ladan, pozé lili. Bouzé. Mé bon, la, ou mèt in ti pé dolo pou kui. Oui, voilà, la, mi mèt in ti pé dolo pou déglasé. Pou déglasé, pou déglasé la marmit. Apré, hein. Apré, fé kui apré. Sé bon. Le kapisoun kareng, kom la été o konzélatèr, ouais, mi préfèr pasé in ti pé a la farine. A la farine. Konmsa, li kraz moin a la fritir. É la, sèl, poiv apré dedan ? Une foi ke lé fri, mèt in pé de sèl, poiv dési. Ah, une foi ke lé fri, dakor. Ah oui, oui, pa avan. Donk, la fé fri, alé solman solman konmsa, avèk la farine. Julie, vous connaissez quoi ? Oui. Alors, j'ai recherché la farine, elle semble être perdue. Et donc, on va inventer autre chose. Kosa i pouré ranplas la farine, pa maïzena, sé la poin maniok. Oui, mé koné maïzena. Voilà. C'est bon, c'est bon, on ne panique plus. On ne panique plus. Voilà, voilà, voilà. Ah. Sa, sé lo gadiak, sa, hein ? Ah oui, ah oui. Mé bon, alor. Bon, bin, mi rovien oir aou in instan, romèt dan luil, hein. Ma apèl aou. Mé bon, ok, apèl amoin. Mi atann aou. Ok, si ou vé in ti bout térin par la, hein, si ou vé in ti kaz, moin de 50 000 euros. Apèl amoin. Apèl amoin, mi atann aou. Mi atann aou. Mé sinéma, mi té voir son figir dan sinéma, mi té di, mon Dieu Seigneur, kosa sa ? Mé dabitid. Oui, mé sété kosa sa, malbar la ? Sé malbar, koi. Mi di, apèl aou, mi atann aou, mi di, kashèt, oh. Ma pa apèl aou, moin. Eh, moin la antrèn. Ah, bin, pétèt. Moin la antrèn amoin pou dir in afèr konmsa, é dovan la kaméra, moin lé pèrdi. Bonjour, je suis Jean-Claude Coindin, patron de Case Créole Construction, mé néna in afèr pou dir azot, zot i koné, nou fé la kaz o moin shèr La Rényon. Donk, si ou néna in ti bout térin par la é ke ou vé mèt dési in ti kaz an béton pa tro shèr, sé shé moin k'i fo vnir. Parske shé Case Créole Construction, pou moin de 50 000 euros, nou néna déza in kaz an béton. Alor, zot i ézit pa, zot i apèl amoin, mi atann azot. 20 ans plus tard, la pub la pa shanzé, sé toujour le mèm, toujour la mèm intonasion, toujour parèy. Case Créole fèt sé 20 ans, la fété sé 20 ans an désanm 2018, hein. Donk, zot la bezoin in ti kaz, apèl amoin, mi atann azot, hein. Sé bon. La, sé le grin, alor ? Oui. Le grin, pa tro konpliké a fèr, hein ? Non. Ouais. Zoignon, le tin, lay, safran. Safran, ou mèt osi safran, alor ? Bin. Bin. É ou mèt poiv dan le grin ? Non. Toi, ou mèt pa. De sèl, ou mèt ? De sèl, oui. Voilà. É apré, le grin, Soleil Réunion. Oui. Voilà. Konbien boit ou mèt la ? Dé boit ? Bin, li di mèt dé. Dé boit, asé. Hein ? Kan mèm. Sé kan dé boit, asé ? Oui, dé boit, asé. Dé boit, asé. Bin oui. Oui, asé dé boit, sa. Bin, é sa i ran bien, sa. La, fo mèt dolo dan lo roti, sa va, hein ? Oui, fini mèt dolo dedan. Sa fé in sos sitron, mé koman i... Sa, ah, mi fé, moin. Montre-moi. Mi fé sa, moin. La, lo pik mon kouto i koup bien la, la ou la ? Ah oui. La fine koup dé doi, la, i fo koup lo troizièm. Hein ? La fine koup dé doi. Koup an ti karé. Mé apré, mi koup an ti karé apré. Lé gran la. Bon, mé la, sa va fé, i paré, la vi. Apré, fé sa. Dé troi banane, atann, nou fé dé broshèt de tomat la. Sé koi se broshèt de tomat, madam ? Non, sé lé tomat pou griyé, pou rougay kapisin. Rougay kapisin, ouais. Ti doi anlèr la, gard. Ouais, ti doi anlèr, lé bon. Ah oui, ti doi anlèr. Bon, bin, alon mèt ali dan lo fé. Mé li lé déza dan lo fé, hein. Lé broshèt de tomat. Atann, atann, lékip. Rougay de koi ? Sa, so sitron. Rougay de... Bon, voilà, la, mi sa mèt zoignon la. Rougay, rougay de koi ? Rougay papay. Ah, rougay papay. Normalman, té prévi mèt dan lo kari poulé, mé apré, lo mésyé i di, i gingn pa. Mé la, ou fé in rougay papay a koté. Bin, nou fé in ti rougay a koté. Sé bon, fé in ti rougay a koté. Julie, sa fé in rougay papay. Ah, bin, zistoman, ma ni voi koman li fé son rougay de papay. Son kok la fine manz papay. Son kok la fine manz papay ? Bin, son kok la fine manz papay, li mèt pa dedan. Ah, dakor, alor, ouais. Donk la, zoignon. Zoignon. Oui, voilà. Ou gout zoignon avan ? Ouais. Apré, ou mèt lé zépis. Apré, non, lé zépis a koté. Ouais, é la, sa va vit la, hein. Gard lo fé de gaz la, koman sa va vit la, hein. Ah oui. Li bril, hein, tout de suit la. Ah, ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, la, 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 lay. Lay, lay, zinzanm. Zinzanm. Voilà. De sèl, piman. De sèl, piman. Voilà. Oui, ti pé piman. Bin, si sé in salad papay, mi pans ke fo mèt in ti pé piman. Mé la, sé fé refé a la min. In ti tomat osi, alor, hein. Ouais. É la, sa va vit, sé for, hein. Safran. Ouais, sa, nou pé safran. Parske la, i fo fé. Ouais, ouais. Mèt in ti pé safran, mintnan. Safran. Mintnan, apré, sa, lo papay. Safran. Ouais, in ti pé safran. Ouais. É mintnan, la, lo tin osi a la min, la, hein. Oui, in ti pé. Fo lav lo tin osi dedan, konmsa, la. Ah, oui. Sa, sé la sos kréol, sa, hein. Ah oui, sa, la sos kréol. La pran moin d'in minit a fèr. Moin d'in minit, hein. Bin, mi fé in ti big up tout lo moun, sak i koné amoin, Bravanon, é ma fami, é sèt dan Leclerc osi, parske néna in ti madam toultan nétoy, son mari lé toultan 24 sur 24 branshé osi. Ah. Mi di, fé in koukou. Bin, mi di, bin, bonne soirée, épi, bin, avèk Kanal Austral, 24 sur 24, branshé, big up. Avèk Kanal Austral branshé. Voilà. Julie, avèk nou. Ou la vi lo papay la, la ? Alor, la, donk, voilà, voilà lo papay la. La ma shod avèk dolo dedan. La shod avèk dolo sho, voilà, lo shod, la, hein. Sèl. La shod avèk dolo sho. Voilà, apré, mi rousi dedan. Bien sho. Voilà, la, ou mèt dedan. Épi la, ou tourn, ou tourn, ou tourn. É la, sa i devien konm in ashar. Oui, nou pouré mèm mèt du lard, sé sa, nou pouré mèm mèt du lardon. Ah, tout à fait, bin, ashar de papay, hein, sé tré bon. Voilà, mé la, nou va pa silon dedan, nou va pa mèt silon. Non, pa silon, pa non. Bin, mi fé pa silavé, zistoman. Mé néna silon isi, ou la vi, la pa silon ? Ah, bin, silavé té bon osi. Non, non, Julie, pa tro silon laba la. Julie, ou koné ousa i lé ? Ah, bon. Moin, moin koné ousa i lé. Atann, moin, mi koné ousa i lé, hein. In ti pé silon dedan, la po, sé in ashar de papay, hein. Voilà. Sa, i pa bezoin tro mashin, sa. Si 5 minit tourné, ti tinn de fé. Oui, tinn de fé, parske sé kui. Bin, sé, ah oui. Hein. Sa, i manz ali in ti pé krokan, koi. Ah, bin oui, voilà. Ah oui. É pa tro kui. É pi bouton si la lang, la, parske, oubien si lo bor la boush, parske... Non, parske si i dan lo sho, hein. Voilà. Parske, atann, si sa pa dan lo sho, la, i gingn bouton si lo bor la boush, hein. Ah, bin oui. Sé pa bon, hein. Sé pa bon, hein. Apré, i gingn pi anbrasé. Apré, i gingn pi anbrasé. Ah, oula, matant. Ah, oula. Ah. Ou la vi matant koman i lé ? Eh bin, di donk. Donk, i gingn pi anbrasé, apré, i pran, i shot pa. La trouv lo silon, alor. Bin, Julie, ah, ou mèt silon dedan. Ah, bin. Bin, li mèm mèt. Matant, la di, fo in malbarèz, mèt silon. Alor, bin oui. Mèt ankor in pé. Alor, voilà. In ti pé silon dedan. É la, mintnan, sé in vré ashar, hein. Ah, sa, maman, sa lé bon, sa. Sa lé bon ? Sa lé bon. Sa fé fritir, alor ? La, sa fé fritir, oui. Ah, ou la mèm mashine tout, alor ? Ah, moin, mi marsh touzour avèk, moin. É ladan, dan lo bann ti kapisin karèm la, ou na rienk la poud maniok, hein ? Non, on a un peu de farine. Et comme lavé pu asé de farine, on a mis un peu de poudre manioc. Voilà, voilà, hein. La, mi fé an dé foi parske, bon, on a pas mal d'huile dedans. Ouais, ouais. Mé la, sa lé bien sho. Bien sho. É apré, ou larg dedan. Apré, larg dedan. Mani apré, alor. É ma mèt la sardine de koté. Ah, ou na konbien de sardine ou na ? Inn mèm. Une sardine. In sardine. Ma lès de koté pou Julie. Voilà, pa Marseille, parske banna la parèt Marseille, banna in sardine la boush lo por. Sa, oui, oui. In sardine. Ou koné sété koi lo sardine ? Sété lo non dé bato. In bato la koulé dan lo por. La koulé, ah, dakor. Té fé la sardine. Ouais. Sa mi, moin té fine oublié. Lokal, mèm Maurice Maga, li pas tout klip, sa lé gayar, avèk Kanal Austral, nou gingn pa la régal. mizik laba, la, ah, ou, sa fé ti mizik, la, parske sa fé mizik, la, hein. Mé mi sa mèt dedan, mé mi sa mèt lo kouvèrk dési, hein, parske luil sa volé, la. Ah, luil sa volé, la, lé sho, la. Fé atansion out kaméra. Sa, ouais, ouais, fé atansion, hein. Voilà. Ah, ben oui, an plis, sa lé flam é tou. Mé danzéré, non, la, lété sho konm la brèz, la. Ah oui. Non, inkièt pa, oh. La, mintnan, pi ou anlèv lo kouvèrk, la, lé fini. Ah ouais. É la, sa va vit, hein. Sa va vit, hein. Ah, ben oui. In instan, hein. Ah oui. Ah ouais. Ah, siklone, la, la fé in tanpèt, la. La fé in tanpèt. Ah, la, la fé lo tsunami, la fé lo tanpèt. Koupé, la, koupé. La, ou la koup par morso, ou la romèt dedan. Ouais, ou la romèt dedan. Ou la romèt in ti pé dolo par dsi. Ouais, mé la, la, la mizik a koté. Ouais, ouais. Ouais, t'inquiète pas, ouais. Ah, mé non, mé non, mé ouais. De tout fason, lé trè sinp, hein. Ouais, bien sûr. Dèk li la fine bien kui, koup ali, apré, lès kui ankor. Voilà, ouais. Lé bon ? Voilà, lé bon. Voilà. Lé bon, lé bon. C'est très bon. Bon appétit. Ankor ? Ah, toujours. Mé ou pé pa fé, gard sa. La, kosa sa fé ? Julie, ou la fin ? Julie la fin. Ou koné pa koman Julie la fin toultan ? Kan i voi tousa la, bien sir, ma la fin. Kèl késtion ? Mé sa fé sa mèt dan mon rougay kapisin. Sé di rougay kapisin. Sa, nou sa suiv, hein, parske zot kapisin griyé, marmay, lé ékselan. Voilà, voilà. Sa, sé pou lapéro, sa, alor, hein. Sa, sé pou lapéro. Alor, nou va gout in ti kapisin, marmay. Lé ékselan. Lé bon, sé bon. Excellent. Impeccable. Voilà, sa sé Alix. Bravo, Roger. Payet. Voilà. Sa sé Roger, sa sé Gadiac. Oui. Alix Payet é sa fanm. Sé Roger, si sé Alix ki la fé. Délicieux. Roger, sé toujours. Ouais. Ben, ma donn le machin, li lavé dan mèt in ti. Oui. Parèy PSI. Eh, li koz. Eh, pa moin la di, hein. Ben, madame Alix la di, hein. Eh, parèy PSI. Jean-Claude, il arrive à la fin. Semaine prochaine, si ou vien amoin, moin i fé la kuizine. Mé bon, dakor, alor. Ok. Dakor. Mé bon. Alix. Sé la, la koup morso ? Non, non, non. Moin la pa mi la farine. Ah, la pa mi la farine. Alor, ouais, ben, li ékraz in pé, mé sa, sé pou fé lo rougay, hein ? Pou fé lo rougay. Mé la, fo lès bien, bien rousi, hein, bien rousi, ou bien rousi, ou bien rousi, bien frit, koi. Rousi. Rousi. Kisa lé Rosine ? Rosine laba. Rosine laba. Ah oui. Ah bon, dakor, alor. Ah ben la, fé lo ti sos sitron. Sos sitron, sa sé bon. Oui, sé bon. Voilà. É la ? Lo kapisin, lo kapisin. Kapisin, la, sé koi, la ? La tomat dedan, la. Tomat griyé ladan. Tomat griyé, ou mèt in pé dolo dedan, hein. Oui, parske lo ti. É la, mésyé lé antrin d'ékrazé, moin, mi prépar lé... La, ou mèt dan marmit, alor. La, dan marmit, la, lavé zoignon. É zinzanm, lay é konpagni. Ouais, lay. É la, mi mèt lo tomat dedan, épi kui ali. Zoignon, lay, zinzanm, piman osi, ou va mèt. Oui, piman. Sèl osi. Voilà. Poiv, non. Non. Poiv, non, hein. Non, non. Voilà, la, ou mèt tout tomat dedan, tomat griyé, hein. Voilà. É la, ou fé revnir ali bien. É la, si ou té fé in rougay dakatine, ou té lav dedan. Ben oui. Parèy. Parèy, voilà. Parèy, in rougay dakatine, hein. Ouais. La, é la, ou pil lo machin, mé lès ali kui in ti pé. Lo ti poison, la. Sa va alé, lo ti poison, lo ti poison. Lo ti kapisin, lo ti kapisin karèm. Atann, pil ali la, alor, hein. La, moin antann pilé. Ouais, la, in ti kou la, kan fine pilé la, bien pilé. Alor, ouais, mi pil pa tro fin, mi pil pa tro fin, parske la, sé in ti morso, la, sé in ti morso sou la, ouais. Hein ? Mi koné Jean-Claude, i èm sa. Ah, mi èm sa, mi pé kroké, hein. Tanzantan, mi gout. Ah, osi, on diré, ah, li osi i èm sa. Ah, bravo, bravo, c'est un chef. C'est un chef. Je savais pas cette préparation-là, mais royal, royal. C'est un chef super bon en plus. Solman la lézé, la, li kraz lézé, la, non, hein ? Li kraz lézé, tout. Ti zé, pi talèr pou gard anou, oui. Ah, ou la lézé, ou moin ? Ouais, la lézé, ouais. Ékout de lantèn, la. De lantèn. La de lantèn. Oui, de lantèn. Mé index, index. Ah, li té zoué, li. Li la bèl, lot isi, li la di, ah, ou lé konmsa, mé moin, konpran. Si, sé Kanal Austral, sé konmsa, la. Erèzman, isi, lé la, pou sa. Tout à fait. Premier secours. Ah oui, sa lé sir. Ah oui, bien garoté, bien trankil. Ah, mé li la rod min d'èv, li, hein. Hein, papa, li la té dir pou plizé, pou koupé. Ah oui, té, mi remèrsi ali. Ah oui. Bon, mi revien in instan, la, hein. La, apré, sa va èt madam. Eh, la pa fini, la. Lé bon, la. Apré, mi rajout ke lo kapisin dedan. Sé bon. É voilà, sé fini apré. Apré, fini, alor. Ouais, voilà. Apré, lé bon. Lé bon. Sa va, in ti kou, madam, la mizik laba. Si je devais refaire ma vie, je la referais identique, pareille à celle que je vis. Tout en musique, j'y revoudrais les mêmes équipes, je remettrais les mêmes maillots, ceux qui m'ont fait vider les tripes et boire des mille millions d'apéros. J'y remettrai les mêmes femmes, je revivrai les mêmes chagrins qui m'ont fait brûler mon âme sur le brasier de mon destin. La lé bon, la, ou mèt dedan, hein. Voilà, apré sé fini, la. Zis pou tourné. La, ou mèt, ou tourn, épi lé bon, hein. É rougay shevakine, i fé konmsa osi ? Oui. Parèy, rougay shevakine. Fine konm rougay dagatine, tousa, voilà. Julie, regard sa. Sa, sé la sos sardine. Non, non, pa sos sardine. Rougay sardine. Non, rougay kaliko, sa lé di amoin ? Kapisin. Kapisin, sa fé. Koman i apèl sa ? Kali. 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 Kapisin. Eh, koukou à mon camarade Kali. Kali. Voilà, fini la. É i mèt mèm in gro poivron dedan. In gro piman osi, in gro piman osi, si. In gro piman, tousa, lé bon, sa, té. Ah oui. Mé la poin. La poin, mé té pa prévu, néna si lo pié déor, hein. Ah, bin, nou va lé kasé apré, alor. Apré, si ou vé lé kasé, ou pé, hein. Ah, avèk mon soulié la, ma pa anvi, moin, la. Soulié, non. Avèk lé mien, ou vé. Alex, sé tou, soulié italien. Ah, moin, mi néna soulié italien. Oui, pas de choses. Moi, j'ai des chaussures Jolly Shoes. Sa i fé ankor soulié, la ? Jolly Shoes. Ah, bin. Ah, bin, moin, Jolly Shoes. Italien, hein ? Rapèl son nom. Lo niméro i afish desou. Sornon. Ouais, apré, ou néna dé soulié konm li vien. Monsieur Sornon, s'il vous plaît, faites aussi des modèles pour nous, les femmes. Non, mé apré, néna ke modèl pou bonom. Bin, alé, fé vnir osi pou lé fanm. Ah, bin, apré, pli tar. Apré, ou va komann in pé pou moin, in paké. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon, la, ou sa rajout in ti pé dolo dedan. In ti pé dolo dedan. Voilà, in ti pé dolo dedan. Voilà. Banna la fini la mizik é nou osi la fini isi. É voilà, sé fini. Sa va, sa lé koi, hein. Voilà. Mé bon. Dékouv déza marmit la, alor. Eh bin, di don, Lulu, ou la vi sa ? Koman ? Kuizine, sa ? Oui, la kuizine, la kuizine de Louloute. Hein, Louloute ? Louloute. Néna Lulu èk Louloute ? Ah oui. Ah bon, néna Lulu èk Louloute, alor ? Ah oui, sa sé Louloute. Ou té koné ou, lavé Lulu èk Louloute ? Mi koné pa, moin, voilà, mi aprann. Bin, ah oui. Lé bon, bin, alon, alon, alon manzé, alor. Alon manzé. Oui, sa manzé, la. Sé koman ? Lo roti por, la lé bon, hein ? Monique, koman ou trouv lo roti por ? Ben, je sais pas, on m'a pas goûté. Non, mais, à la vue, à la vue et à l'odeur. Impeccable. À l'odeur, j'ai pas senti. T'as pas senti ? Non. Ah bon, ça arrive jusqu'à là, là ? Je ne sens jamais la nourriture. Ah bon ? Ah, ça se fait pas. Eh, ah bon, ah non. D'accord, la Bondié malbar, i gout pa. Hein, ah, ou san pa. Ah. Oui, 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 oui. Ah, mi koné, mi koné. Ah là là. Foulkan lé la, i apèl la, hein. Foulkan, li sava, Foulkan. Foulkan, atann, atann. Sé fé koné avan. Koné avan. Pou la sos. Alors, ça, c'est quoi ? Ça, c'est du poulet. Ça, c'est du poulet. Ça, c'est du porc. Ça, c'est du poulet. Non, ça, c'est du cochon. Ah, voilà, fin ce soir, ok. Oui. La di in tour, pa dé. Ah, ben, on fait toujours deux tours, on fait trois tours normalement. Ah bon ? On va dire que ça fait un tour. Même folie, même connerie. Et là, ça, avec Lulu ? Oh, mais, ah ouais, ouais, ouais. Rencontré Lulu. Ouais, j'ai rencontré Lulu, c'est mon fantasme. Ah ouais, la prochaine fois, il fait un petit morceau, là. J'ai rencontré Lulu. Ah oui. Mais là, il commence, là, les deux, là. Lulu, de suite, il m'a plu. J'ai rencontré Lulu et on se verra plus. Ah non, ah non, ah non, ah non. Bon, ben, nous retrouvons la prochaine fois, alors. Ouais. Hein, pour l'invitation, pour l'organisation. Merci pour la musique. Merci tout le monde. Nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission. Julie, lé bon ? Allez, big up, Kanal Austral. Big up. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion. Dire simplement que tout le temps, on fait la part belle aux musiciens, ce qui est normal. La Réunion, c'est une île folle de musique, mais j'aimerais quand même que ce soir, pour tout ce qu'on a vécu, mangé, je veux signaler que je donnerai un grand bravo et un super merci aux cuisiniers. Parce que c'était extraordinaire. Je suis oreille, je le revendique, mais la cuisine créole faite comme ça, c'est un trésor. Merci de m'écouter, merci de me suivre, merci de m'apprécier. Bonjour, je suis Jean-Claude Coadec, patron de Case Créole Construction, mé néna in afèr pou dir azot, zot i koné, nou fé la kaz o moin shèr La Rényon. Donk, si ou néna in ti bout térin par la é ke ou vé mèt dési in ti kaz an béton pa tro shèr, sé shé moin k'i fo vnir. Parske shé Case Créole Construction, pou moin de 50 000 éro, ou néna déza in kaz an béton. Alor, zot i ézit pa, zot i apèl amoin, mi atann azot. 20 ans plus tard, la pub la pa shanzé, sé toujour le mèm, toujour la mèm intonasion, toujour parèy. Case Créole fèt sé 20 ans, la fété sé 20 ans an désanm 2018, hein. Donk, zot la bezoin in ti kaz, apèl amoin, mi atann azot, hein. Sé bon.